agus inis ní natá dearg ó Briain is agathór folclóireachta é dearg an Foclóir Gaeilge-Gaeilge Nua. A dearg fáilte go dtí nuair FM? Gurmagus Darren, cos Á thain go mbeidh go muid. A dearg bhí ócáid mhór an bhí seo caite maidir clé agus drastal uachtarán nua na hÉireann Catherine Connolly orthú. Sunan éiríonn muid faoi tuile sonraí maidir leis an tionscnamh seo. An féidir tar dús acu a thabhairt dar lucht éiseachta a ghearráid sé sin dóibh siúd nach bhfuil ar an nálas faoi. Cad é an deáineocht seo an bhí seo caite? Kinsa Darren, so Seolú an Foclóir Nua Gaeilge, it's an unad epic tús bhín an nullig agus mar luí tú an sin drastal Catherine Connolly ar an ócáid sin agus obviously bí sóir í agan mach agus rud a bhí á seola agan ná an Foclóir Nua Gaeilge seo, so go badúsach gotí seo ní rá folclór mór comhaimsre is féal na Gaeilge sa tanga hénig gotí seo bégan dúin ar fads mar fóbal na Gaeilge mar chaintúirí Gaeilge fille ar an méle i gcónaí chun teacht ar an ólas bhí wein, so éonúir aber nach raibh focail ar ólas agan in Gaeilge bégan dúin é heiceáil a folclór agus sin formid béle a rás a gcónaí mar sin bhí mit de hir fille ar an mór teanga agus kinda like fágáil spás na Gaeilge mar sin leis an folclór nua seo bé mit an tanga ardanga héin a hiiscint de tanga héin godíireach mar sin má chóirdín dú lehétí aber chuirgás bóthir gotí seo ha bród agus gúildró eile arás anis má chóirdín tú bóthir den Foclóir Nua Gaeilge tú chuirsí ar céir is bóra an in Gaeilge, so an dromach le héin agus aber an bailach idir gá bhailí nó idir gá chair sin so sincéir a gceist leis Foclóir agus mar dúirt mé bhí sóirí agan agus bhí anhaásta gorastal an tuachtar an ar an ócáid agus léir sin spéis Foclóir ribh seo chamá agus aine bhfuil ina mail de fóbal na Gaeilge tuigeann siad céó dígursach atá an tuachtar an sé hééis páirt gníomhach lecha sa fóbal le tam fadan nuas mar sin is ordíintach é go bhfuil takeíocht mar sin agan ag levéil chothir sin tochií. Is deáineocht amachchas gona Foclóir an. Is cuihanlumm a bheith gearch ar chláir primetime ar RTÉ timpeall fit bliain ó hin agus bhí éimeann ó cuimh agus donnacha ó héile ag pléin na Gaeilge le Miriam O'Callaghan agus dúirt donnacha as béarla níl fiú Foclóir Gaeilge goin. Ach inis tá is deascéil gohfuil ceann an inis ar fáil. An féidir éint nó faoin méid obair a chuir tú hain agus an éireann go léir isteach chun an spuchas déanaí a bhaint amach? Pinte, rudbeag ribh sin an pointe sin luúta was pointe maithe go raibh play ann faoin aspa Foclóir Gaeilge ar an telefís fithe bliain ó hin is léirúéis sin ar chéo fada sa tápóbal na Gaeilge fannach leis agus bit brasás in is gohfuil rudig an chur fáil dóibh. Mad leis an obair hénig thosaigh me héin I mí van for fithe dó agus thosaigh trúr agatóirí eile láimsir ag an am céin agus tá furan Singur hartar cháraigh agan go láimsir ag obair seo agus tá panel páirtlimsir agan chomá agus chun scéal gear aanamh agus scéal simplí aanamh rud fada technúil Foclóir.í an si bhfuil chuach agan ar fáidir go dtí seo is Foclóir ribh seo ní raibh na fáil ar an tíobh sin nach Foclóir béle Gaeilge so chuirú tú focail béle agus fuir tú Gaeilge ras. An rud a rinneid chun seo chrothú go dtíireach ná ar bhealach chasmid Foclóir.í an Foclóir béle Gaeilge bunas cion agus osmid a gobar a rasháid sin agus hábhá sin go leor ama agus tá buntáisiigh ní bhhaintáisií buint leis an chuirthaigh seo ar fadach hábhá sin glór ama agus dag sé go raibh cin an na bun chlucha an hena féin agus go méim sin an kind of over a hosú loirach mí van for fithe dó. So ó hin le a rí seo ní bhám kind of go me sé do rohéicnú mar chuirsíos ach brús a fáin gach agatóir gomint bascan orthú agus fáin siad list focail go banúsach agus an sin bíon orthú pí a taidí aanamh ar céir sprí leis an focail sin
agus an sin an focail sin just an sanhína chana scríb céir tá gceist leis agus tá na focail sin fad bhleanathe a sé bunne haide taide once le aber le hústad natanga agus aber céir Foclóirí manscoil agus bunscoil aber chugá so in na focail is mó is cotínta meisiil agan chun hín is díl an chléidegóra so sin chuí naibrín sé so nuir is bhín mit Gríoch na heile na focail sin siúil mit raigíd agus sin léon agahór eile an méid dibre rinn an agahór sin agus chun siad multi ar fáil be seolalas mar ólas í chrin nó braham gur bhiú é seo chuir seach butí mar sin agus an níg don dar agahór stúlacha a bhar an obair sin ein sé raigerí sin go agahór sinreach agus bogan an agahór sinreach an sin gan an tic déirnach glas agus an stéile an nocail sin agus an sin ein sé raig tein sé na chana mar recommendéir so go dtí seo tá hart ar tá hart ar 10,000 cean op ar an sih agus tá beidir 10,000 brí ar an sih is chomá so sin a chéad tír an sunscoil mar sin ag déire an sunscoil is sunscoil cúig blina é mar sin bit tuí déire leis mí bhan for fé seach agus ar bhhaine mit an tam sin amach bei 3,000 cean op ar an sih an omláin agus bei 8,000 brí lúte loisiú agus rud a gceiscom le cean go músta aber má thugmid focail an siimplí a rís basú le Operation Airk is ontráil har a Labhair é Airk agus bí láthir tá trí so cean é Airk agus bí láthir 3 bhrí lúte faoi so má chordín an túsáúir focail Airk jo 3 chuirsí ar céir a gceist leis agus faoi sin chomá tá nach kainte agus na matin a sean leháin ar sin de cúig bhrí in omláin fi láthir brin focail Airk agus sin ceirt a gestin nar dermid brí so mar sin bei 8,000 brí ar an tí i gan háblín agus ar sin na frádí sin is stamplay sin de Everest Foclóir seo agus féidir an rud a bhreise tá churhagan leis an tangar bhealach mar rih seo ní ein chuirsí ir céir a bhí gceist leis na nachna seo céir a bhí gceist leis an seanachil seo hí legan béir le chur ar fáil agus minic cum a cilín aisteach ar an legan béirle mar rinne agus léir nearna bhíireach seanachil dúchas a Gaeilge astrú go béirle agus gan gur hang aisteach amach mar sin bhín rucail seo Airk tá seanachil an bhín Airk a fada ar na bath ar lear Brúsach is legan eile ar sin ar láhíd na cnic bháidhain agus gomáile sin faoi sin tá in Airke a chéile bhúsach nar bhín tú tréadle duine nó gargán sa duine mar sin tá chuirsí san sin chomá fiú brí leis an nácainte áirithe sin so rís rih seo níró má aberdamithe léh leabhar agus a bheitán frása in Airke a chéile bheit chur dul chuig an bhoclóir é sin a chur seach gan nach chuítá rud a bheith faoi leis an gcordach sean go meach sé Labhair nó a bholach hín focail Airk bhí techtú a gceist le teach ar an ólas bhí wet so tásúlagan gur cinál seorchad é an Foclóir seo chuig lá na frádí sin na úsáidimid ó lá go lá. Tá de obair déanta gibh agus tá sé fósa gobar ar. An féidir ingin dom féin rátá go is agathóir folclóireachta hiú an bhfuil roinnt agathirí an nó choléinge? Oh yes, so casar agathirí lá aimimsrethe folclóireachta ann agus an sin tá bert fort aimimsrethe chomá agus goúsach is muinte dhéanamh an nírálam obair waslach a thuirtir ach it's muinte ag bun an dréimre mas malat so tugtar na Foclóir fad dúine agus bíon orne cinná slacht ar hús feinmid léirmór ólis agus léirmór aber blochanna sa naimchlóir hagan agus is gáúine cro a chur ar na blochanna seo chun go jockey cinál ontráil slach for a maphaid sin agus a ní sin tein mochfu dibre raig chuig mar lu me tein se raig chuig agathór eile ar dús caian siad an súléir agus ní sin tein se raig chuig agathór sinstrach mar sin tá cinál a bailach an de colour an a gach ontráil agus cinál bín seálacha glóir a gceist chomála cinú aber mar cinnte chéadúir a dhéim tú sanvíach a scríb cinnte aber nach bín sé furfa mar sin feinú eolalas agus tú asúl
a conir lei seo agus an sin an deir fad bí agurthir sintrach an de rá aber sean commission an rá okay an number sin gebra am sa e churschanna agin sin bei sé ar an sif go lua ach am céine ta an rá like bram nach was go Kate me ge de geart agus réile fe go fólín mar an agurthir sintrach an you know lasathe déir nach agéin of sto dain banna Dr. kin curse in the beard gan law mar afrian sé ach sin an von agur horchtta enimi agus ach bín task na fánige elle déine chama aber bín ormse ober dien elle leef chama agus ri mochuid multi ar fáil dóibh ach sober how the spatial is ober dúlánach é agus tá sé ag gaiir níos dúláni an is mar lu me a 5 míle ceannach le an si fi láhar ach tásúlan go mé 3 míle ar an si gan cháblín agus gachchant aber ma chordin tú rud ar an si fi láhar sean nach chuí tú an a bhfuil wet mar tá fó gober ar right na brísle mór aber tá lehétí balig agus cuiir ní siiten ar an si gefóli mar tuist allhór mar ba anrálach agus seancatóg sé caiiki sé leid le ceanhánaú chur in agur I gceart so sin keir tá round am sáse leis an clochvíle tá bantamach agin ach te me der fad is tá ráblín anúlánach roin just le mé le kinte go méid thore an sáse le gin deir seir fad agus chaáile sin an dúlan eiletá ron ná a chinú go an lach for leis an bhFoclóir seo chamá am de géri gomech an gomech pobl go sáste túsáte hort bhFoclóir seo ina chuid cuadach mar tigmet filar problem goige am der fad mar úsáidir I dahi air an bhFoclóir beir le goige am dahi air tile goni ar na méle le teachtar an ólas agus tá mid géir kin an notion of frise agus kultúr na bhFoclóir dá cheangacha a bhrise chamá mar sin tam a lore cuiú an bubal go núsach agus a géir chuoine tog couple second of res cahan dú leis an bhFoclóir seo te a dahi air Foclóir a lorig Foclóir lorig ingréige agus an sin tos all ingréige ach tigament godog sé pí ama ach tasú agin agus me just ag obernis chablin en tasúgan idir an dalin go mé an pobl an andul dahir an Foclóir go mé glach leis choma. Cé hé an agthir sinseí porc an mí an Sinné yes sé padra go mí an tagathir sinseach agus sé Cormac Branach an banisteir tunstal agus an sin tá bert agurthirí sinseacha eile chama as sin need Jo Lowry agus seosta marchu so she need an trúir sin seosta Patrick besto she need na feared aber tá seaasa vidir ober na agurthirí agus an stuff a hens ar an siv ítan cinán an gata déirnach mas malat. Vís a caiinteach fi seo né ach me ceart chun rá go nachfuil sé aonanta go fáil an mé leabhar cruú an ag deire an tionscrúh an bhfuil? Sin an cheismhór agus an ócá sin ag an seola an bhí caite luigh an tuachtar an hain go meach spéisiach í kind of Foclóir crua a ag an cruúid an den ábhar seo all. Fi láthir ní léonrod flean an tionscúil cúi bliana é agus ní léonrod lúte sa flean sin faoi rud a ailsiú. Mar sin fi láthir is Foclóir omlan ar líana agus dictach é ach cábhis bhrealam hain rud éigen na chur amach rud éigen na chur glófiú mionoclór agus tá an scope sin ann tá an nobert war fad dainte mar sin pector gomsa go go meach mit an an lagan quicker to lagan níos lú den ochlór chur gló tásúlan go béach mit tíir seachar an géid dablin eile dús sulle félin smíine a gart fon ge sin nach tá de fáil tan chesin a chur an gelanir celór mar is mal dini lewer ben lavagus agus tem doif ach an pontá is mó wans le Foclóir omlan er lína ná nachhfuléin choran spás an mar sin den an rudi a vínu agus ar gwama a hógal agus tile ol se chur fáil mas ga da mech lagen clóte a chur fágan gachant go mech an rudi luchfur agal ar láir scati just ceall spás
mar sin bunta is mó tam an betún go hart vilún fokul erantí Foclóir agus datile techt mar sin is rud allwar Foclóir agus tá sé chonair níos mó chomá mar sin bellché tam de gest fragarthe agam agus níos fragar agamach cabis so I gan háblin is stoi gurfer an chesterí agus femin cabis. Just explain it for inis Derek like Foclóir nó tá an tionscail críochne bhfuil risco bhfuil mór an seans an go méid an leabhar nó an siomh na sunraí in anna bheith AI de ChatGPT nó le héad in ionas go bhfuil an stór sin like just AI ChatGPT? Tá bín cógálacha arsúl go hafna bliana bháin leis an Foclóir witna agus bín Foclóir he seancha eile freistile na cógálacha sin agus is ceistí sin a chuirte go minic bín play leanúnachan faoi AI agus na brísna na conúirtaí a bhain leis ar bhealach agus ag an am chéna beidir an bheasa féidir bhaanta Tá an réige is bruder lehí an réige ar bhealach agus tá si dáidir le chomá tá gur miontan go íon John go bionlathe níl ChatGPT ní bheith sin an ag an number seo go fólín go béirbe aber a gas na mór an cheir fad an chearmáis an rankí agus an béirle an áras is cinnte gomeach agus gasant gohfuil daine ag buint leat as AI san obair ach in láthar na thuaire go bé níl dóhan ólis níl dóhan focla ar fáil ar lína chun gomeach cóéid an AI an Foclóir chorthúach rí stigmint ar fad gohfuil sé gar níos cuachtaí gach blian agus gach lá mar sin gan gáblin agus is dóig aber rudder be cóéid an AI ar be is dóig gomeach sé taring ar an Foclóir héanaan is mar tá muid éis milliún op a reis chur ar lína go vistum go bé agus ní hén sanolí technolicht mé ar chorbe ach go láhar na thuair an discin tagm sa ar ná nachhfuil AI an ag an number seo agus dúil gom héin go land sé raig mar sin. Tá smaoineh a go níos am go thomná bhfuil mé ceart ach améigen sna gear blianta tá amachrán go mé AI cosúla ChatGPT in an astracán beagnach forfa a thuirt dún ar gach ceist gramadí ascuige an 19 siú an gapan tú bhfuil an lá sin ag teacht nó capan tú? Beidir tá sé feici agin an roiint blintanús gofuil Google Translate héis airí bhád níos fear mar iscuilm héin ag an túsar fad bhí sé tubasteach agus cinnal ábhar maga a bhí an dá ire a choéis de réir mar úsáid duine éigs réir mar churann duine til ábhar Gaeilge ar fáil ar lína bei lehétí Google Translate an taringtar an ábhar sin ar fad agus tuigim níúsáid am héin ChatGPT ach go bistum tá Gaeilge master hama ige mas féidir sin rá tá Gaeilge ar fáil ar sin agus is dóid a rí de réir mar úsáid an duine Irene Jane níos láidir now a me an really from the vinu quitach was stoi up in the raid vocals himply beidir ach recently hen an on technology to make agus van near rather me glan an AI mar chun version da sulgum nach manchen winchen mach ach taking gwi kochtach agus ja da Gaeilge hanna féin agus gavis gan gavlin release be nile déine doira ach fein chor igen a chro agus é chor seach in ChatGPT is toch gemechen aan stoffor in sin. Ja, Captain sé go bhfuil beidir go bhfuil mí ceart le Captain sé go bhfuil ChatGPT níos fearr ná Google Translate chun ceart gan thuirte sin ach tuigim nach bhfuil bursa acu furfa tá siad a bhád ó furfa Captain sé. Just the rudella fin Foclóir is stoid an differidir an Foclóir Nua seo agus beidir Foclóir eile ná go bhfuil mit héis a hand a hort de rudi le tanga so aber fatte seach prate ontraler le hem an islai fatte rud nach ra vier a gas Foclóir agus na sami fan an ke fat agus chamal sin current alles er fall
chuint cin fannic ar núsá dúir rá aber éis tá is lagan cutínta é fata den knuckle práta in ré chonacht so sin sampla eile agus rí seo buntáis eile bhain sin lagan ar lína tá den an tiile ólas ar chur fáil mar sin agus mar tuis nach go met bord of chósí spáis tá den an éidir ólas chur fáil éidir ólas a bhreis chur fáil nach mé sin an for chur fáil lagan clóte mar sin tá tá seo de laki she's agin kind of simple and knuckleore the focal isachta an chama aber like cappuccino agus ad hoc mar úsáden pigment go úsáden gná chaintóri goige na focal sin kanach abertid mar sin stuff mar sin knuckleor chama mar sin molm dain is it dole portial implantiv like ke an ke an nua agus túle chun all air idir seo agus fé secht mar tasúlagin chur mé de chur leis go leú nach mama agus rí tasúlan an spro is mó a wen ná níos ná dus go mecht open de goige sásta gla leis agus permit fáilte óní river vasuals ma hogan ein rud fi dere in nasna fi dere beidir tag val lean ag ashols ag boclóplog í ma hogan ein rud fi dere agus permit fáilte rif volti agus chaanti kommen in. Gaeilge-Gaeilge Derek live as an job Briain agus an ober the tala chocht. So say an sprokna Derek an blintje hiwn an will? Jinné, mi van for fe seach na quit day they gachrod curta bio agan jin.